Saygıdeğer izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren bir konumuz var. Bildiğiniz üzere ben bu ekrandan defalarca gündeme getirdim. Sizlerden çok sayıda soru aldık. Neydi bu konu? Otomatik finansal bilgi paylaşımı. Yani eğer siz yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de herhangi bir bankada paranız varsa sizleri çok yakından ilgilendiren bir konuydu bu. Otomatik finansal bilgi paylaşımı. Değerli izleyicilerimiz, geçtiğimiz aylarda Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan tarafından imzalanan ve resmi gazetede yayınlanan bu uluslararası anlaşmanın detayları artık belli oldu ve önümüzdeki günlerde çok kısa bir süre sonra bilgi paylaşımı başlayacak. Bu yayınımızda değerli izleyicilerimiz otomatik finansal bilgi paylaşımının bundan sonraki safhalarını açıklayacağız. Kimler etkilenecek? Hangi ülkede yaşayanlar öncelikli olarak etkilenecek? Otomatik finansal bilgi paylaşımıyla yaşamış olduğunuz ülkeye hangi bilgiler verilecek? Bunların hepsini tek tek sizlere aktarmaya çalışacağım ama onun öncesinde şunu söylemek istiyorum değerli izleyicilerimiz. Maalesef yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız bu durumdan çok rahatsız. Vatandaşımızın söylediği tek şey var. O da biz memleketimize, ana vatanımıza o kadar yatırım yaptık, paramızı götürdük, ev aldık, arsa aldık, tarla aldık, iş yeri aldık. Biz alın teri dökerek kazanmış olduğumuz parayı memleketimize götürdük ama maalesef devletimiz bizim bu gizli kalması gereken bilgilerimizi yaşamış olduğumuz ülkeye veriyor diyorlar. Ben de şahsi kanaatim bu yönde değerli izleyicilerimiz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yapmış olduğu bu uluslararası anlaşmanın sonuçlarının kime ne fayda sağlayacağı çok büyük bir soru işareti. Yurt dışında yaşayan yaklaşık 8 milyon vatandaşımızı çok yakından ilgilendiren bir konu. Gurbetçi aylarca çalışır, günlerce, yıllarca biriktirir, yemez, içmez. Yarın öbürsü gün başıma bir iş gelirse hiç olmazsa kenarda, kıyıda, köşede bir param olsun der. Ve bu parayı da yaşamış olduğu ülkede tutmak yerine ana vatanımıza, Türkiye'ye götürür. Bankalara yatırılan bu paralar milyarlarca euro Türkiye ekonomisine ciddi katkı sağlıyor. Türk bankalarına ciddi katkı sağlıyor. Döviz, Türk lirası, altın vesaire. Maalesef gelinen noktada Avrupa başta olmak üzere yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın tedirginliği had safhada. Üzülerek bu haberi veriyorum değerli izleyicilerimiz. Önümüzdeki günlerde maalesef bilgi paylaşımı başlayacak. Peki kimler nasıl etkilenecek? Bildirim yapılması halinde yaşamış olduğunuz ülke size nasıl bir uygulama yapacak? İşte bunların hepsini bu yayınımızda sizlerle paylaşacağım. Peki bildirim yapılması halinde bu sıkıntıdan kurtulma yolları var mı? İşte bunların hepsini yine bu yayının sonuna doğru anlatacağım. O nedenle bu yayınımızı sonuna kadar çok dikkatli bir şekilde takip etmenizi rica ediyorum. Şimdi değerli izleyicilerimiz, öncelikle şunu söylememizde bir fayda var. Türkiye 136 ülkeyle bir anlaşma imzaladı. OECD diyoruz. Yani Dünya Ekonomik İşbirliği Teşkilatı. Şimdi bu teşkilata üye olan devletler de birbirleriyle bu bilgi paylaşımını yapacaklar. Peki sadece Türkiye mi verecek? Hayır. Örneğin Türkiye Almanya'da yaşayan bir vatandaşının bilgisini Almanya'ya verdiğinde yine Almanya'daki ikameti bulunan yine Almanya'dan da karşılıklı olarak bilgileri alacak. Şimdi bu otomatik finansal bilgi paylaşımı neleri kapsıyor? Hangi bilgiler verilecek? Bakın. 1. Banka hesapları. Bankada faizli ya da faizsiz hiç önemli değil. Bir hesabınız varsa bu hesabınızda kaç para varsa bu bildirilecek. Saklama hesapları denilen hisse senetleri, hazine bonoları da bildirilecek.
Ortaklık ve borç ilişkisi menfaati. Yani sizin Türkiye'de adınıza herhangi bir şirket varsa ve bu şirketin de herhangi bir banka hesabı varsa, siz ortak ya da sahip olarak Türkiye'de görünüyorsanız bu bilgiler de verilecek. Nakdi değer sigorta sözleşmeleri. Arkadaşlar, nakdi değer sigorta sözleşmeleri şunlar. Siz diyelim ki özel bir emeklilik sigortası yaptınız. Hani bu SGK'nın emekliliği değil. Özel sigortalar var biliyorsunuz Türkiye'de. Belirli bir miktar her ay ya da yılda bir para ödüyorsunuz. 10 yılın ya da 15 yılın, 20 yılın ardından size bir para veriyorlar. Buna da emeklilik diyorlar. Eğer böyle bir sigorta poliçeniz varsa Türkiye'de, bu da bildirilecek bilgiler arasında. Yine değerli izleyicilerimiz, burada bilinmesi gereken bir diğer önemli konu hangi bilgiler diyoruz ya? Adınız, soyadınız, adresiniz, yerleşik olduğu ülke ve kimlik numaranız, yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlık numaranız bildirilecek. Doğum yeri ve tarihiniz, hesap numaranız, hesap bakiyeniz ya da değeri bildirilecek. Hesaba yıl içinde ödenen faiz bildirilecek. Yani şu kadar parası var, vadeli de diyelim, şu kadar faiz geliri elde etmiştir diye bilgi verilecek arkadaşlar. Bunun yanı sıra Türkiye'de evi, arabası, tarlası, yazlığı olan vatandaşlarımız da lütfen bu yayını sonuna kadar izlesinler. Onlarla ilgili de çok önemli bir bilgi vereceğim. Peki değerli izleyicilerimiz, çok sayıda soru var. Bu soruların başında da Türkiye neden böyle bir bilgi paylaşımına gidiyor? Söylenen şu arkadaşlar. Kara parayı engellemek için ülkeler birbirleri arasında böyle bir anlaşma yaptılar. Bu nedenle Türkiye bilgileri paylaşıyor deniliyor. Söyleneni aktardım size. Bir diğer önemli soru. Hangi ülkelerle bilgi paylaşımı yapılacak? Şimdi arkadaşlar, bugüne kadar Türkiye, Norveç ve Litvanya'ya bilgileri verdi. Norveç ve Litvanya'ya. Ama çok sayıda vatandaşımızın yaşamış olduğu ülkelerden Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika, Avusturya, İngiltere gibi ülkelere şu ana kadar, bugüne kadar bilgi verilmedi. Ama verilecek. Yine değerli izleyicilerimiz, bir diğer önemli soru ne zamanı kapsayacak? Şimdi bakın, bu anlaşma değerli izleyicilerimiz normal şartlarda 2019'un bilgilerini 2020 yılında verilecekti. Ama pandemi girdi araya, 2019'un bilgileri verilmedi. Hal böyle olunca da şu dendi. Pandemi nedeniyle sistemleri çalıştıramıyoruz, bilgileri alamadık, biz size bilgi veremiyoruz dendi. Bu anlaşma örneğin 2021 yılının bilgileri 2022'de veriliyor. 2020'nin bilgileri de 2021'de verilecek. Yani içinde bulunduğumuz yıl içerisinde 2020'ye ait olan bilgiler verilecek arkadaşlar. Kısa bir süre sonra. Bir yıl sonradan geliyor. Yapılan anlaşmaya göre her yılın Eylül ayında bu bilgiler verilmek zorunda. Pandemi girmişti ama normalleşme süreci devam ettiği için artık bilgiler verilecek. Bir diğer önemli soru. Vatandaşın Türkiye'de parasının olup olmadığı nasıl tespit edilecek? Kimlerin bilgileri verilecek? Örneğin vatandaş Almanya'da yaşıyor, Fransa'da yaşıyor, Hollanda'da yaşıyor. Şimdi bakın, yapılan anlaşma gereği eğer sizin ikametgahınız Türkiye dışında başka bir ülkede ise sizin bilgileriniz yaşamış olduğunuz ülkeye verilecek. Anlamı şu, daha basitçe. Siz diyelim ki Almanya'da yaşıyorsunuz. Bir bankaya, Türkiye'deki bir bankaya paranızı yatırdınız. Faizli ya da faizsiz, vadeli, vadesiz hiç fark etmez. Açmış olduğunuz
Bu hesaba da adres bilgileriniz ya da telefon numaralarınızı da yaşamış olduğunuz ülkenin adresini ya da telefon numaralarını verdiniz. Bu durumda banka bakıyor. Diyor ki diyor örneğin Ali Bey'in, Almanya'da yaşayan Ali Bey'in adresi Almanya görünüyor. Telefon numarası da +49'da başlıyor. O zaman diyor biz bu kişinin bilgilerini hazineye bildiriyor. Hazine Müsteşarlığına, Maliye Bakanlığı'nın içerisinde. Daha sonra Maliye Bakanlığı da yaşamış olduğunuz ülkenin Maliye Bakanlığı'na, Almanya'nın Maliye Bakanlığı'na bildirecek. Akış bu şekilde. Şimdi vatandaş soruyor, diyor ki benim Türkiye'de bulunan banka hesabımda Almanya ile ilgili adresim yok. Telefon numaram yok diyor. Bu durumda benim bilgilerim bildirilecek mi? Arkadaşlar, Türkiye'deki bankalarda eğer yurt dışı ile ilgili Almanya, Fransa, İtalya, yani yaşamış olduğunuz ülkeyle ilgili herhangi bir bilgi yoksa sizin bildiriminiz olmayacak. Yine vatandaş soruyor. Diyor ki, özellikle bu YouTube'da falan görüyorum ben. Birileri diyor ki gelin diyor Türkiye'ye, bize vekalet verin, danışmanlık ücreti ödeyin diyorlar. Biz sizin bu bilgilerinizi değiştirelim diyorlar. Sizin ikametgahınızı Türkiye'ye alalım diyorlar. Bakın, Türkiye'deki ikamet kanunu şunu diyor. Bir yılın içerisinde 6 aydan fazla eğer Türkiye'de kalıyorsanız siz ikametgahınızı Türkiye'ye alabilirsiniz diyor. Kanun bunu söylüyor. Bunun dışında hiçbir yöntem doğru değil arkadaşlar. Paranızı, ister avukat olsun, ister bilmem ne danışmanı olsun, paranızı sakın ola ki vermeyin. Bunların yapmış oldukları işler illegal işler. Yarın öbürsü gün başınız ağrır. Peki bir örnek vereyim. Konuyu çok dağıtmadan. Örneğin bir kişi Almanya'da yaşıyor. Geldi Türkiye'ye, dedi ki benim ikametgahımı değiştirin dediler. İkamet kanunu anlattım, 6 aydan fazla kalman gerekiyor bir yılın içerisinde. 2 gün sonra bu ortaya çıkıyor. Siz de ikametgahınızı bir şekilde Türkiye'ye taşımış oluyorsunuz. Ondan sonra sahte beyanda bulunmaktan hakkınızda işlem yapılıyor. Yani derdiniz birken iki yapmayın. Kimseye paranızı kaptırmayın. Bir de bir şey daha duyuyorum, görüyorum. Mal bildirimi diye bir konu var. Türkiye'deki mallarınızı gizliyoruz diye çıkanlar var. Arkadaşlar, bu illegal bir iş, hukuk dışı bir iş. Sakın ola ki paranızı kimselere kaptırmayın. Hiç kimse sizin Türkiye'deki mallarınızı saklayamaz. Kimden neyi saklayacak? Sizin üzerinize diyelim ki bir ev var, arsa var, tarla var. Zaten E-Devlet'e girdiğinizde bunların hepsi görünüyor. Yani nasıl saklayacaksınız? Sakın ola ki kimseye vekalet falan vermeyin arkadaşlar. Şimdi konuyu çok dağıtmadan, bankada eğer sizin yurt dışında yaşadığınıza dair bilgiler varsa sizin bildiriminiz yapılacak. Zaten içinde bulunduğumuz yılda 2020'nin bildirimi yapılacak. Bir yıl öncesinin. Bu yılın bildirimi de 2022'de yapılacak. O nedenle aman siz olun. Burada anlatılanlar dışında parayla o işi yapan, bu işi yapan falan, paranızı falan kimseye kaptırmayın. Bakın, anlattığımın dışında başka bir şey yok zaten. Geçmişe dair kimse bir şey yapamaz zaten. Sakın paranızı kaptırmayın. Bakın, Avrupa'da yayın yapan bir televizyon kanalı, YouTube'da yayın yapan birkaç kişi var. Biliyorum bu konuyla ilgili. Hepsi sizin paranızın peşinde. Gelin diyorlar, bize vekalet ücreti verin, danışmanlık ücreti verin, bu işleri saklayalım diyorlar. Yapmayın bakın. Benden söylemesi. Benden söylemesi. Şimdi çok sayıda soru var ama bu soruları hızlıca geçelim. Çifte vatandaşlık durumu bu işte etkili mi? Arkadaşlar, bu iş adrese dayalı bir sistem. Çifte vatandaşlık konusuyla alakalı değil. Evet, etkilenecek. Yani sizin ikametgahınız Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika, Amerika Birleşik Devletleri hiç fark etmez. Başka bir ülkedeyse ve bu bilgileriniz bankada varsa bildirim olacak.
Çifte vatandaştı, mavi karttı, oydu, buydu, bunların hiçbir geçerliliği yok. Yani hiç fark etmiyor. Şimdi bir diğer önemli soru. Çok sayıda soru var ama ben çok fazla başınızı ağrıtmak istemiyorum. O nedenle hızlı hızlı geçiyorum. Şimdi vatandaş soruyor. Diyor ki ortak hesabımız var diyor. Bu ortak hesap nasıl bildirilecek? Bakın bazı özellikle karı kocaların Türkiye'deki bankalarda ortak hesapları var. Bildirim şu şekilde olacak. Ali Bey ve Fatma Hanım. Denilecek ki Ali Bey'in bankada örneğin 100 bin eurosu var. Böyle bir bildirim olacak. Fatma Hanım için de aynı bildirim olacak. Denilecek ki Fatma Hanım'ın da bankada 100 bin eurosu var. Yani 50-50 ayrım olmayacak. Şimdi sosyal yardım alan vatandaşlarımızdan, Avrupa'da sosyal yardım alan vatandaşlardan çok sayıda soru var. Diyorlar ki ben sosyal yardım alıyorum. Bu sosyal yardım alanlarla ilgili bir şey mi? Arkadaşlar, yaşamış olduğunuz ülkede ister sosyal yardım alın, ister almayın. Önemli değil. Yani bu iş sosyal yardım alıp almamakla ilgili bir durum değil. Eğer Türkiye'de bankada paranız varsa ve başka bir ülkede ikametgahınız varsa bu bildirim olacak. Bu kadar. Hiç kafanızı karıştırmayın. Yine vatandaş diyor ki ben sosyal yardım alıyorum. Sosyal yardım almama rağmen Türkiye'deki parayı devlet bilmiyor yaşamış olduğum ülkede. Ne olacak? Bakın değerli izleyicilerimiz, sosyal yardım alın ya da almayın ama bilin şunu. Şimdi sizin bilgileriniz, örneğin Türkiye'de 100 bin euronuz var ya da 100 bin liranız var. Bildirim yapıldı. Bağlı bulunduğunuz vergi dairesinden size bir mektup gelecek. Şu tarihte görüşmeye bekliyoruz diye. Soracaklar. Diyecekler ki bu para ne? Siz diyeceksiniz ki örneğin mirastan kaldı. Ev sattım. O oldu, bu oldu. Bu para bu. Çünkü oradaki memur görecek. Diyecek ki bak diyecek senin 100 bin euron var. Bankada faiz alıyorsanız bak bu 100 bin euronun 8 bin eurosu faiz diyecek. Geriye kalıyor 92 bin euro. Bu para ne diye soracak size. Eğer siz sosyal yardım alıyorsanız sıkıntı var demektir. Şöyle ki çünkü memur diyecek ki kardeşim sen param olmadığını bana söylüyorsun ve sosyal yardım alıyorsun. Ama bak Türkiye'de param var diyecek. Nasıl bir cezai işlem uygulayacaklar bunu bilmiyoruz. Çünkü henüz bildirim yapılmadığı için uygulama metodu ne olacak bilmiyoruz. Ama vatandaş diyelim ki sosyal yardım almıyor. Bir parası var Türkiye'de örneğin onun da işte 150 bin lirası olsun ya da 150 bin eurosu olsun. Bu parayı bu vatandaşımız helal yoldan kazanmış yani vergisini ödemiş. Parayı biriktirmiş, Türkiye'ye bir şekilde götürmüş, yatırmış. Bu vatandaşımızın söyleyeceği şey şu. Hiç korkmayın bakın hiç. Yani sosyal yardım alsanız da korkmayın. Olan oldu zaten. Kimseye gidip paranızı falan kaptırmayın diye anlatıyorum bunları. Eğer vatandaş sosyal yardım almıyorsa, kardeşim bak ben çoluk çocuğumla beraber çalıştım. Karım çalıştı ya da ben çalıştım. Bak bu kadar yıldır biz buradayız. Bu paraların vergilerini ödedik. Maaşlarımızdan kazandığımız paradan arttırdığımız, yemeyip içmeyip arttırdığımız para. Bu kadar. Bunu söyleyeceksiniz. Bu kadar. Başka bir şey yok. Sosyal yardım alıyorsanız da kardeşim ben bu sosyal yardım alıyor muyum? Alıyorum. Sosyal yardım denilen şeyle para biriktirilir mi? Hayır. Ben sadece bu parayla geçindim. Bu para benim Türkiye'deki işte şuydu, buydu bir şekilde bir şey söylemen gerekiyor. Miras kaldı. Ya da şu oldu, bu oldu. Bunları söylerken hani arkadaşlar ben sizi yanıltmak için söylemiyorum. İlla ki soracak memur size diyecek ki bu para ne diyecek. Sosyal yardımı keser kesmez. Bunu bilemiyoruz. Ceza yazar yazmaz. Bunu bilemiyoruz. Çünkü uygulama yok da bildirim olmadığı için henüz ortada bir şey yok. Mesela Hollanda ile ilgili şöyle bir durum var. Hollanda hükümeti özellikle şikayet olması halinde sosyal yardım alanların Türkiye'deki mal varlıklarını illegal bir şekilde, hukuksuz bir şekilde bazı avukatlara para vererek yasa dışı bir şekilde öğreniyor. Bu avukatlar gidiyorlar tapu dairesinde bilgileri oradaki memurla bir şekilde halledip çıkartıyorlar.
Ve diyorlar ki örneğin Ali'nin, Veli'nin Türkiye'de şu kadar evi, arsası, tarlası var. Değeri de bu kadardı. Bu kadar diye bildiriyorlar ve bu şekilde yargılanan ve ceza alan vatandaşlarımız var. Hollanda'da biliyorum, konuştum ben bunlarla. Bunu lütfen unutmayın. Şimdi vatandaş soruyor. Benim bankada kira gelirim var. Her ay Türkiye'de bir evim var ya da işte bir dükkanım var. Ona bir para yatıyor diyor. Bu detaylar bildirilecek mi? Arkadaşlar, sizin Türkiye'deki bir evinizin, arsanızın, tarlanızın olduğu bildirilmeyecek. Ne bildirilecek? Bankadaki para. Her ay bir para yatıyor. Sizin bu hesap hareketleriniz bildirilmeyecek. Yani her ay işte Ali yatırdı, Veli yatırdı, kira bedeli falan, bunlar bildirilmeyecek. 31 Aralık tarihinde, yani her yılın son günü bankada kaç paranız varsa bu bildirilecek. Örneğin diyecekler ki işte 100 bin lirası var. Bu 100 bin liranın 3 bin lirası, 5 bin lirası faiz geliri diye bildirim olacak. Türkiye'deki mal varlığınız, eviniz, arsanız, tarlanız, arabanız vesaire, bunların bildirimi olmayacak. Hesap detayı da olmayacak. Yani bu paranın ne olduğu, biliyorsunuz mesela kiracınız para yatırınca oraya yazar, açıklama bölümüne der ki kira bedeli der. Kira bedeli falan, bunlar yazmayacak arkadaşlar. Yani Türkiye'de eviniz, arsanız, tarlanız olduğunu bilmeyecekler. Sadece paranızın olduğunu bilecekler. Bunu sakın unutmayın değerli izleyicilerimiz. Şimdi saygıdeğer izleyicilerimiz, yine vatandaşımızın bize sorduğu soru şu. Bu işten kurtuluş var mı? Çözüm yolu var mı? Şimdi bakın, ben aslında anlatırken bunun şifresini verdim size. Ne dedim? 31 Aralık tarihinde bankada kaç paranız varsa bu bildirilecek. 31 Aralık'ta. Şimdi siz 31 Aralık'tan önce herhangi bir tarihte, 30 Aralık'ta, Kasım'da, işte ya da geriye doğru gittiğimizde Ekim'de, Eylül'de vesairede bankadaki paranızı çektiniz diyelim. Sıfırlandı. Hiç para yok. Sizin hakkınızda şöyle bir bildirim olacak. Ali Bey'in, işte Fatma Hanım'ın Türkiye'deki bankada 0 TL'si vardır diye bildirim olacak. Bu kadar. 0 TL. Parayı çektiniz. Bildirim 31 Aralık'ı kapsıyor. Bunu lütfen unutmayın. Bu anlatmış olduğum bölümü bir daha dinlemenizi tavsiye ederim. 31 Aralık'taki para bildirilecek. Bunu lütfen unutmayın. Şimdi vatandaş yine soruyor bana. Bizim Facebook hesabımızdan, özellikle Emekli TV'nin Facebook hesabını takip etmenizi rica ediyorum. Bu konuyla ilgili çok sayıda paylaşım yapıyorum o konuda. Facebook'ta. Bizi izleyen izleyicilerimizin Facebook'tan bu konuyla ilgili daha çok bilgi alması mümkün. Facebook'u mutlaka takip edin. Emekli TV Facebook. Emekli TV Facebook yazdığınızda ya da Facebook'a girip Emekli TV yazdığınızda görebilirsiniz. Diyelim ki vatandaş hesabını kapattı. Bildirim olacak mı? Şimdi bakın. Siz hesabı kapatmadan önce ne yapıyorsunuz? Paranızın hepsini çekiyorsunuz, değil mi? Sıfırlıyorsunuz. Şöyle bildirim olacak hesabını kapatanların. Ali Bey'in, işte Fatma Hanım'ın Türkiye'deki bankada 0 TL'si vardır diye. Yani bakiye 0 diye bildirim olacak. 31 Aralık'ta kaç para varsa bu bildirilecek. Bunu unutmuyoruz. 31 Aralık'tan önce paranızı çekerseniz şöyle bildirim olacak. 0 TL ya da euro, dolar neyse işte bildirim olacak. Yine çok sayıda soru alıyoruz. Türkiye'deki bankada kiralık kasam var diyor mesela. Arkadaşlar, kiralık kasaların içerisinde ne olduğunu sadece siz biliyorsunuz. Sizin Türkiye'deki herhangi bir bankada kiralık kasanız olduğu bildirimi yapılmayacak. Kiralık kasalar bu işin dışında. Lütfen bunu unutmayın. Değerli izleyicilerimiz, ben formülü anlattım. Detayları da anlattım. Bu konuyla ilgili sorularınız varsa lütfen bu videonun altına yazın. Ben tüm soruları okuyup sizinle bunu cevaplarını paylaşacağım. Aynı zamanda Facebook'tan bizi Emekli TV takip edenlerin sorularını da Facebook üzerinden cevaplamaya çalışacağız. Arkadaşlar, sözün özü şu. Bu otomatik finansal bilgi paylaşımıyla ilgili artık vakit
geldi. Anlattıklarımı lütfen akrabalarınıza, çevrenizde bulunan eşinize, dostunuza gönderin. Anlattıklarımın dışında başka bir şey yok. Paranızı sakın ola ki. Yok danışmandı, yok avukattı falan, bu iş için kimseye kaptırmayın. Sakın. Lütfen sorularınızı, görüşlerinizi videonun altında bulunan yorum bölümüne yazarak bizlere iletin. Ben hepsini tek tek okuyacağım ve cevaplayacağım. Bizleri dünyanın neresinde olursa olsun, her kim izliyorsa şunu söylüyorum. Artık otomatik finansal bilgi paylaşımı hayata geçiyor. Aman siz olun. Bu anlattıklarımı dikkatli bir şekilde bir kez daha dinlemenizi tavsiye ediyorum.